E vamos ler juntos então 2 Coríntios 13:5. Lesen wir zusammen 2. Korinther 13, 5. Já que eu estou falando de disciplinas Wenn espirituais, ich schon von geistlicher Disziplin rede, e disciplinas espirituais são muito importantes para que a gente cresça como igreja und saudável. die sind sehr wichtig für uns, dass wir als gesunde Gemeinde wachsen. Esse texto de Paulo aos Coríntios está dizendo muita coisa do que a gente precisa. Und der Text hier an die Korinther sagt vieles von dem, was wir auch wissen müssen. Examinem-se para ver se vocês estão na fé. Provem-se a si mesmos. Não percebem que Cristo Jesus está em vocês, a não ser que tenham sido reprovados? Prüft euch, stellt selbst fest, ob euer Glaube noch lebendig ist. Oder ist bei euch nichts mehr davon zu merken, dass Jesus Christus unter euch lebt? Dann allerdings hättet ihr diese Prüfung nicht bestanden. Sabe, essa recomendação de Paulo é boa. Wisst ihr, diese Empfehlung von Paulus ist gut. Ela é muito boa para a gente de vez em quando olhar para dentro de nós Es mesmos. ist sehr gut, dass wir ab und zu in uns selbst Para a hineinschauen, gente usar uma bússola dentro do nosso coração damit wir eine Lupe nutzen, um in unser Herz zu schauen e ver o que tem lá dentro. und dass wir schauen, was da drin ist. Se Jesus continua sentado num trono dentro do nosso coração. Ob Jesus immer noch auf dem Thron in unserem Herzen sitzt. Se Jesus ainda é Senhor de nossa vida. Ob Jesus immer noch der Herr unseres Lebens ist. Se por acaso a gente está amando o sacrifício dele na cruz ou não. Und ob wir wirklich sein Opfer am Kreuz lieben oder nicht. Porque a gente às vezes fica tão habituado a ser cristão que a gente começa a ignorar o sacrifício de Jesus na cruz. Wir manchmal sind wir so daran gewöhnt, Christen zu sein, und manchmal ignorieren wir sein Opfer am O Kreuz. sacrifício de Jesus na cruz passa a perder poder em nossa vida. Und sein Opfer, das Opfer von Jesus am Kreuz, verliert seinen Wert in unserem Leben. Grande perigo para nós Eine cristãos große Gefahr für uns Christen é que Jesus deixe de ser uma pessoa em nossa vida ist, dass Jesus aufhört, eine Person in unserem Leben zu e ele sein. passe apenas a ser uma boa ideia em nossa vida. Und er ist dann einfach nur noch eine gute Idee in unserem Leben. Sabe, vestir uma camiseta que tem o nome de Jesus Du willst ein Shirt anzuziehen, auf dem der Name Jesus steht. é muito legal, Ist wirklich gut. porque transmite a ideia de que Jesus existe. Denn es zeigt diese Überlegung, dass es Jesus gibt. Mas uma camiseta com o nome de Jesus não te salva. Aber dieses Shirt mit dem Namen Jesus rettet dich nicht. Como diziam os pregadores de antigamente, isso não te leva para o céu. Und die Prediger früher gesagt haben, es bringt dich nicht in den Himmel. Então, o que realmente te salva Also, dass dich wirklich rettet, é reconhecer Jesus como uma pessoa. ist es Jesus anzuerkennen als eine Uma Person. pessoa que te amou Als diese Person, die dich geliebt e hat que te deu livramento. und die dir Befreiung gegeben hat. Mesmo quando você ainda nem orava por isso. Und selbst als du noch gar nicht dafür gebetet hast. Então, examine o seu coração Und deshalb prüfe dein Herz, para saber se o sangue de Jesus está realmente livrando você dos pecados. zu wissen, ob das Blut Jesu dich wirklich befreit. Para saber se a sua vida ainda está conectada com o Senhor. Zu wissen, ob dein Leben wirklich noch in Verbindung ist mit dem Herrn. Paulo sabia o que estava fazendo. Paulus wusste, was getan hat. Porque a igreja de Corinto Denn die Gemeinde aus Korinth era uma igreja complicada. war eine komplizierte Gemeinde. Passou por grande avivamento, Sie ging durch eine große Erweckung tinha dons espirituais para todo lado. und da waren geistliche Gaben überall. Mas assim que Paulo arrumou as malas e viajou, Aber als Paulus seine Koffer wieder genommen hat, um zu reisen, e aí a igreja se perdeu em muitos pecados. da hat die Kirche, die Gemeinde sich verloren in vielen Sünden. As pessoas continuavam vindo para a igreja, Die Leute kamen immer noch zur Gemeinde, continuavam se reunindo, haben sich immer noch versammelt, mas tinha pecados escondidos na igreja, aber es waren versteckte Sünden in der Gemeinde imoralidades sexuais, und im Unmoral. e tinha também a ceia do Senhor, era uma bagunça naquela igreja. Und das Abendmahl war so ein Durcheinander in der Gemeinde. Não é à toa que alguns dos textos mais fortes sobre a moral cristã estão nos livros aos Coríntios. Und nicht umsonst stehen die stärksten Verse über Moral in Korinther. Porque a igreja de Corinto, aparentemente, do lado de fora, parecia ser uma igreja boa. Denn die Gemeinde aus Korinth, die war äußerlich eine gute Gemeinde. Mas eles se perderam. Aber sie haben sich verloren. Eles deixaram que Jesus deixasse de ser uma pessoa para se tornar apenas uma ideia na vida Sie haben deles. es zugelassen, dass Jesus keine Person mehr war in ihrem Leben und Jesus war einfach nur noch eine Idee. Muitas vezes nós fazemos isso também com o Espírito Santo. Und oft machen wir das auch mit dem Heiligen Geist. Existem seitas por aí que dizem que o Espírito Santo é uma força, Und es gibt Sekten irgendwo und die sagen, der Heilige Geist ist eine Macht. que o Espírito Santo é um poder. Er ist einfach eine Macht. Mas não, a Bíblia diz que o Espírito Santo é uma pessoa. Aber nein, die Bibel sagt, der Heilige Geist ist eine Person. E ele só pode ser uma pessoa. Er kann einfach nur eine Person sein. Quando a Bíblia diz assim, não entristeça o Espírito Santo, Denn wenn die Bibel sagt, betrüge den Heiligen Geist nicht,
Será que eu posso entristecer a eletricidade daquela tomada? Kann ich vielleicht die Elektrizität aus dieser Steckdose betrügen? Não, porque ela não é uma pessoa. Nein, weil es ist keine Person. Então, se eu posso entristecer o Espírito Santo, ele é uma pessoa. Also wenn ich den Heiligen Geist betrügen kann, dann ist er eine Person. Se a Bíblia diz que o Espírito Santo ora por nós quando a gente não sabe orar, Und wenn die Bibel sagt, der Heilige Geist betet für uns, wenn wir nicht wissen, wie wir beten können, quem pode orar para Deus? wer kann zu Gott Uma beten? pessoa. Eine Person. Então não perca de vista isso. Also verliere das nicht aus dem Blick. Deus, Jesus e o Espírito Santo são pessoas. Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist sind Pessoas que te amam, Personen, die dich que lieben, querem o teu bem-estar. die dein Bestes möchten. E esse amor, ele precisa ser correspondido. Und diese Liebe, die muss beantwortet werden. Tem uma coisa que a gente perdeu ao longo dos anos e que nosso Deus é ciumento. Und es gibt etwas, was wir mit den Jahren verloren haben. Unser Gott ist ein eifersüchtiger Vou Gott. falar uma coisa engraçada aqui que talvez minha esposa não vai gostar. Und ich möchte was Witziges sagen hier, was meine Frau vielleicht nicht mag. De vez em quando eu estou na rua com ela Und manchmal, wenn ich mit ihr auf der Straße laufe e olho que tem um homem olhando demais para ela, und mir erzählt, dass ein Mann viel zu ihr schaut, pego a mão dele e dou um beijo na boca dela. dann nehme ich seine Hand und gebe ihr einen Kuss auf den Mund. Isso é um ciúme bom, porque ela se sente amada, Und das ist eine gute Eifersucht, weil sie fühlt sich ela nem está sabendo o que está acontecendo, Ich weiß überhaupt nicht, was da gerade passiert. mas é ciúme, tá? Aber es ist eine Eifersucht. Estou protegendo o que é meu Ich beschütze es, was e dou uma meins. mensagem para os outros homens. Isso aqui já tem dono, viu? Und den anderen Männern eine Nachricht, die ist schon versorgt. Não olhou isso aqui não? Habt ihr das nicht gesehen? E o nosso Deus, ele também é ciumento. Unser Gott ist auch Ele eifersüchtig. não quer competição. Er möchte niemand Ele quer que o teu coração seja só dele. an seiner Seite. Er möchte, dass sein Herz nur ihm gehört. Um dia os fariseus foram perguntar para Jesus Eines Tages haben die Pharisäer Jesus gefragt, aquelas perguntas filosóficas, né? diese philosophischen Fragen. Os fariseus estavam tão distantes de Deus e do Espírito Santo que eles só faziam perguntas filosóficas. Diese Pharisäer waren so weit entfernt von Gott, vom Heiligen Geist, dass sie haben einfach nur philosophische Fragen gestellt. Mestre, qual é o maior mandamento? Meister, was ist das größte Gebot? Pelo amor de Deus, os fariseus eram mestres da lei. Aber diese Pharisäer, die waren ja Gesetzeslehrer. Não faz sentido uns homens desse calibre fazerem esse tipo de perguntas. Keinen Sinn, dass solche Menschen solche Fragen stellen. Assim como não fez nenhum sentido Nicodemos fazer a pergunta: o que eu faço para ser salvo? Und es auch keinen Sinn machte, dass Nikodemus gefragt hat, was muss ich tun, damit ich errettet werde. Mas Jesus era genial. Aber Jesus war genial. Se tinha uma coisa que Jesus era muito bom, era responder perguntas. Wenn es was gab, in dem Jesus so gut war, war es im Beantworten von Fragen. Eu tenho uma boa notícia para você. Und ich habe eine gute Ele Nachricht. continua muito bom nisso. Er ist weiterhin so gut darin. Você tem dúvida na vida? Und hast du Zweifel im Leben, Vai para o joelho e vai orar e perguntar para Jesus. dann geh auf deine Knie und frage Jesus. Ele continua respondendo. Und er antwortet weiterhin. Mateus 22, 37 a 39. Matthäus 22, 37 bis 39. Respondeu Jesus: Jesus antwortete ihm. Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento. Este é o primeiro e maior mandamento. E o segundo é semelhante a ele: ame seu próximo como a si mesmo. Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe und mit deinem ganzen Verstand. Das ist das erste und wichtigste Gebot. Ebenso wichtig ist aber ein zweites. Liebe deinen Mitmenschen wie dich selbst. Amém. Jesus podia passar horas ali contando toda a lei de Moisés. Und Jesus hätte da Stunden verbringen können, er hätte das ganze Gesetz Moses erklären können. Eu podia citar os 10 mandamentos. Oder hätte die 10 Gebote erklären können. Ei, leia de novo Êxodo 20, não é só 10 não, tá? Also lest nochmal, sagen Mose 20. Alguém inventou de resumir em 10 mandamentos, mas é bem mais do que isso. Und manchmal fasst man es zusammen in die 10 Gebote, aber das ist noch viel mehr. E o problema da lei de Moisés é que tinha mandamento Und demais. das Problem von dem Gesetz Moses ist, dass es viel zu viele Eu Gesetze não sei o que passava na cabeça dos fariseus naquele momento. Und ich weiß nicht, was durch den Kopf der Pharisäer in diesem Moment ging. Porque os fariseus naquela época eles exageraram na dose. Und die Pharisäer, die haben uns einfach ein bisschen übertrieben. das Ganze. A lei de Moisés já tinha mandamento demais. Das Gesetz Mose, da waren schon viel zu viele E Gesetze. os fariseus acrescentaram 600 mandamentos a mais na Und die lei. Pharisäer haben dann noch 600 Gesetze dazugefügt. E a preocupação deles era perguntar para Jesus qual desses é o maior. Und ihre Sorge war, und was sie zu Jesus gefragt haben, was ist denn das größte Gesetz? Qual é o mandamento mais Was importante? ist das wichtigste Gebot? E Jesus meio que responde de forma muito sábia: Und Jesus hat einfach so weise geantwortet. basta um. Es reicht eins.
ame o Senhor seu Deus, Liebe den Herrn, deinen Gott, de todo o teu coração, mit ganzem Herzen, de toda a tua alma, mit deiner ganzen de Seele, todo o teu mit entendimento. deinem ganzen Verstand. Se você ama com o coração, Und wenn du liebst von Herzen, então o teu coração é dele. dann gehört dein Herz ihm. Vai ser difícil ele ter ciúme de você, porque o teu coração é dele. Und es wird schwierig werden, dass er eifersüchtig ist auf dich, weil dein Herz ihm gehört. Se você ama com a tua alma, Wenn du liebst mit deiner Seele, quer dizer que Jesus te salvou. dann heißt es, dass Jesus dich errettet hat. O teu passaporte para o céu está carimbado. Dein Pass für den Himmel ist abgestempelt. E se você ama com o teu entendimento, Und wenn du liebst mit deinem Verstand, vamos combinar, essa é a parte mais difícil. und da können wir vereinbaren, das ist das schwierigste Teil. Crente pentecostal é muito emocional. Und Pfingstler, die sind so gefühlsvoll. Se eu fui pro culto e não chorei, tem alguma coisa errada naquele culto. Wenn ich im Gottesdienst war und nicht geweint habe, dann war da irgendwas falsch. Se eu fui pro culto e não teve, ninguém falou em línguas, tem alguma coisa errada nesse Wenn culto. im Gottesdienst war und niemand hat in Zungen geredet, dann war irgendwas falsch. Só que Deus quer que você o ame também com o seu entendimento. Nun möchte Gott auch, dass du eben auch mit deinem Verstand Tem lebst. gente que leva pro extremo, só ama com o entendimento e o coração fica meio de fora. Es gibt Leute, die bringen sie in ein Extrem, die liegen nur, also die machen so mit dem Verstand, die Gefühle bleiben außen Eu vor. lembro de um político que aceitou Jesus no Brasil. Ich erinnere mich an einen Politiker in Brasilien, der Jesus angenommen hat. E tem pessoas que às vezes só aceitam Jesus quando sofrem uma tragédia, Und né? es gibt manche, die nehmen Jesus nur an, wenn sie durch eine Tragödie gehen. Tem gente que é tão ateu que se não tiver uma tragédia, ou se Deus não se revelar com um poder gigante, ele não vem para Jesus, Es né? gibt manche, die sind so sehr Atheist, dass wenn Gott Jesus sich nicht ganz großartig zeigt, dann bekehren sie sich E nicht. esse político estava na estrada, Dieser Politiker war unterwegs auf der o Straße carro dele teve um acidente, capotou várias vezes. und er hatte einen Unfall und sein Auto hat sich mehrmals überschlagen. E numa dessas voltas, ele querendo sobreviver, Und in einem von diesen Umdrehungen, er wollte überleben. ele de repente pensou: Deus, se o Senhor existe, me livra desse acidente. Da dachte er plötzlich, Gott, wenn es dich gibt, dann befreie mich von diesem Unfall. E Deus livrou ele do acidente. Und Gott hat ihn befreit. Ele foi para o hospital todo quebrado. Er ging ganz verletzt ins Krankenhaus. E uma enfermeira crente reconheceu ele. Und eine christliche Krankenschwester hat ihn erkannt. Esse mais tarde se tornou governador de um grande estado no Brasil. Und er wurde später der Regierender von dem Bundesstaat. E aquela enfermeira crente, todo humilde, Und diese christliche Krankenschwester, die war sehr demütig. viu aquele homem Sie hat diesen Mann gesehen e sentiu a direção de Deus em pregar sobre Jesus para aquele homem. und sie hat erkannt, was Gott von ihr möchte und sie hat ihn gepredigt. E ele compartilhou com ela: realmente eu pedi para Deus me livrar daquele acidente. Und er hat ihr erzählt, ja, ich habe Gott wirklich darum gebeten, dass er mich befreit aus dieser Situation. E ela disse: realmente Jesus te livrou. Und sie hat gesagt, ja, Jesus hat mich Porque ele tem um plano para a tua weil vida. er einen Plan hat für dein Leben. E aquele político, então, sem entender lá muita coisa, aceitou Jesus, entregou a vida para Jesus lá no hospital. Und dieser Politiker, ohne viel zu verstehen, hat sein Leben dort im Krankenhaus Jesus überlebt. Tem pessoas que entregam a vida para Jesus e parece que nada mudou, né? Es gibt Menschen, die übergeben ihr Leben Jesus, aber es scheint, dass nichts sich verändert. Mas tem gente que no momento que faz isso, que entrega o coração para Jesus, no outro dia ele se sente outra pessoa. Aber es gibt Menschen, die ihr Leben Jesus übergeben und am nächsten Tag sind sie eine andere Person. E no coração dele as coisas começaram a ferver, Und in ihrem Herzen beginnen die Dinge zu kochen. começaram a mudar. Und sie beginnen sich zu verändern. Mas lembra a vida anterior dele, ele era ateu. Aber erinnert ihr an sein Leben früher, da war er Atheist. Pensamento cartesiano, né? Er hatte andere Gedanken. Então para ele não era simples assim, do dia para a noite entender Jesus, entender a Bíblia, a vida cristã, como assim? Für ihn war es nicht so einfach, ganz plötzlich Jesus anzunehmen, zu verstehen, was in der Bibel steht. Então, ele já convertido, mas meio confuso com aquela nova vida que ele estava vivendo, Also er war schon bekehrt, aber er war auch etwas durcheinander mit diesem neuen Leben, das er gelebt hat. ele foi procurar o pastor mais famoso do Rio de Janeiro, Und er ging nach Rio und hat dort den berühmtesten Pastor besucht. e esse pastor tinha uma ONG lá no Rio, Und dieser Pastor hatte eine Organisation dort im Rio. e ele chegou cedo na reunião que eles tinham de oração, um pequeno culto que eles tinham na organização. Er ging früh dorthin zum Gebetstreffen, das sie dort hatten. Aquele pastor então fez uma pequena pregação, tiveram um devocional ali, Und der Pastor hat eine kleine Predigt gehalten und sie hatten Gemeinschaft. e o político, sem entender nada, ficava chorando durante a pregação, durante o louvor. Und der Politiker hat nichts verstanden, er hat geweint während dem Lobpreis, während dem Gebet. Alguns de vocês já tiveram experiências assim, né? Und manche von euch hatten schon solche Erfahrungen. Eu estou chorando, não sei porquê, mas tem alguma coisa aqui acontecendo. Ich weine, ich weiß nicht warum, aber irgendetwas geschieht. E então, aquele pastor disse: eu acho que o político ali ele quer falar comigo. Also der Pastor hat gesagt, ich glaube, dieser Politiker hier möchte mit mir reden. Então eu voltei um tempo com ele, Also hatte dann Zeit mit ihm. e então aquele pastor foi lá aconselhar aquele homem, Der Pastor ging und hat mit ihm geredet.
E o homem abriu o coração. Und der Mann hat sein Herz geöffnet. Olha, eu era completamente ateu. Ich war totaler Atheist. Eu sofri esse acidente. Und ich habe diesen Unfall erlebt. Aquela enfermeira crente lá pregou para mim. Und diese christliche Krankenschwester hat für mich gebetet. E já que eu vi Deus no meu acidente, de repente é isso mesmo, né? Wenn ich Gott gesehen habe in meinem Unfall, dann stimmt das vielleicht alles. Só que eu não estou entendendo nada. Aber ich verstehe gar Eu nichts. estou tão confuso na minha Das ist vida. alles so durcheinander in Porque meinem a Leben. minha cabeça não é a cabeça de crente. Mein Leben, mein Verstand ist nicht der Verstand eines Christen. E aquele pastor deu uma palavra muito sábia para ele. Und der Pastor gab ihm ein sehr weises Wort. A questão Die Frage ist, é que você já aceitou Jesus no seu coração. du hast Jesus schon in deinem Herzen angenommen. Falta você aceitar Jesus no seu entendimento. Und jetzt fehlt es noch, dass du Jesus in deinem Verstand E annimmst. para isso você precisa passar por aquilo que nós na igreja chamamos de discipulado. Und dafür musst du durch eine Jüngerschaft gehen. Aí você vai entender quem é Jesus na sua vida. Und dann musst du verstehen, wer Jesus in deinem Leben ist. Então aquele homem passou 6 meses com aquele pastor. Also dieser Mann ging 6 Monate mit diesem Pastor. E ele trouxe também a esposa dele. Er hat auch seine Frau gebracht. A esposa aceitou Jesus. Seine Frau hat Jesus angenommen. E depois de 6 meses tendo discipulado, Und nachdem er 6 Monate Jüngerschaft hatte, eles foram batizados. wurden sie getauft. Então Jesus quer entrar na tua vida de forma completa. Also Jesus möchte ganz in dein Leben. Coração, Er möchte in dein Herz, alma in deine Seele e entendimento. und in deinen Verstand. E quer dizer que Jesus vai ser uma ideia na minha cabeça, pastor? Heißt es dann, dass Jesus eine Idee ist in meinem Verstand? Também. Auch, ja. Mas ele vai continuar sendo uma pessoa. Aber er wird weiterhin eine Person sein. Uma pessoa que reina no teu coração. Eine Person, die in deinem Herzen Que regiert. reina na tua alma. Und in deiner Seele E que regiert. reina no teu entendimento Und também. die auch in deinem Verstand regiert. Porque na hora de tomar decisões, Denn wenn du Entscheidungen zu treffen você hast, vai perguntar, Jesus faria isso? dann wirst du es fragen, würde Jesus das tun? Jesus vai se agradar disso que eu vou fazer? Oder wird Jesus das gefallen, was ich tun werde? E é isso que é amar o Senhor, Deus de todo o teu entendimento. Und das bedeutet es, Jesus zu lieben mit deinem ganzen Você Verstand. raciocina incluindo Deus no teu dia a dia. Du verstehst es, Jesus mit einzubeziehen in deinen Alltag. Você não coloca Deus à parte do teu dia a dia. Du tust ihn nicht, lässt nicht nur in einem kleinen Teil deines Alltags mit A dabei presença sein, de Deus é parte do que você é. sondern die Gegenwart Gottes ist ein Teil von dem, was du bist, Faz parte da tua identidade. ein Teil von deiner Identität. Eu sei que tem pessoas que têm Deus e são um pouco exagerados, né? Ich weiß, dass es Leute gibt, die etwas übertreiben. Quando eu estava no mundo muçulmano, Als ich unter Moslems war, eles são bastante religiosos. sie sind sehr religiös. Por qualquer coisa, o nome Deus está no palavreado deles. Und egal, um was es geht, nehmen sie den Namen Gottes mit rein. Inshallah, mashallah, né? Allah está em tudo, né? Also er ist überall mit drin. Para alguns de nós é assim também. Und für manche von uns ist es auch so. Se Deus quiser, Wenn Gott will, Deus te abençoe, Gott segne dich, Deus é bom, Gott ist gut, graças a Gott Deus, sei Dank, porque está dentro do teu coração. was in deinem Herzen ist. E a boca fala do que o coração está cheio. Und der Mund redet von dem, was das Herz, wovon das Herz voll ist. Precisa falar disso o tempo todo? Und muss man die ganze Zeit davon reden? Não, a gente vive num mundo onde as pessoas não falam igual a gente. Nein, wir sind in der Welt und da reden die Menschen nicht wie wir. Mas a nossa maneira de tratá-los expressa também a vida de Deus em Aber nós. unsere Art, wie wir andere behandeln, zeigt auch die Liebe Gottes. Não in precisa uns. só de palavras. Also es braucht nicht nur Worte. Vamos voltar para o texto. Deuteronômio 6,13. Gehen wir zurück zum Text 5. Mose 6,13. Temam o Senhor, o seu Deus, e só a Ele prestem culto, e jurem somente pelo seu nome. Nur vor ihm sollt ihr Ehrfurcht haben und nur ihm dienen und nur bei seinem Namen schwören. Mateus 4,10. Pois está escrito, adore o Senhor, o seu Deus, e só a Ele preste culto. Matthäus 4,10. Denn es heißt in der Schrift, bete allein den Herrn, deinen Gott an und diene nur ihm. Flávio, como é que você sabe que Deus tem ciúme de mim? Und Flavio, wie weißt du, dass Gott eifersüchtig ist auf dich? Não sou eu que sabe. Ich weiß es nicht, Ele sabe. aber er weiß es. Ele está dizendo, somente a mim preste culto. Er sagt, dient nur mir. Adore somente a mim. Bete nur mich an. Em algumas versões da tradução da Bíblia diz, se ajoelhe somente diante de mim. Und in manchen Übersetzungen heißt es, knie dich nur vor mir nieder. Nessa passagem de Mateus, Satanás estava fazendo uma proposta para Jesus. Und hier in Matthäus, da hat der Teufel Jesus etwas angeboten. E vamos combinar, era uma proposta boa, Und es war ein gutes Angebot. uma proposta tentadora. Und es war eine Versuchung. Satanás veio com uma mentira. Der Satan kam mit einer Lüge. Ó, tá vendo esses tesouros do mundo que eu estou te mostrando aqui? Und er hat gesagt, siehst du diese Schätze der Welt, die ich dir zeige? Tudo isso foi dado para mim. Alles wurde mir gegeben. Me pertence. Es gehört mir. Eu dou para quem eu quiser. Und ich gebe es, wem ich es geben möchte. Satanás com aquela lábia dele, né? Um papo bom. Und Satan mit seinen guten Worten,
Com todo respeito, Satanás tinha um papo de vendedor, né? Und einen Respekt, aber er hat geredet wie ein Verkäufer. Mas Jesus disse, Und Jesus hat gesagt, mas o que tem a ver com isso? Eu dou para quem eu quiser. also ich gebe es, wem ich es möchte. E se você se prostrar diante de mim e me adorar, Wenn du dich vor mir beugst, wenn du mich anbetest, eu dou para você. dann gebe ich es dir. Eu já preguei isso aqui. Ich habe das hier schon gepredigt. Boa parte de nós aqui não ia resistir a essa tentação. Und viele von uns würden dieser Versuchung nicht widerstehen. Ia ser demais para a gente. Es wäre zu viel für uns. Alguns de nós eu penso assim, mas tem tanta riqueza. Und manche würden denken, aber da ist so viel Reichtum. Nossa, ia ser tão boa a minha vida. Boah, mein Leben wäre so gut. E é só por isso, é só você ajoelhar diante de Satanás. Und mich einfach niederknien vor dem Teufel. Alguns segundos diante de Satanás. Ein paar Sekunden vor dem Satan. Dizer, tá, Satanás, eu te adoro, né? Und sagen, ja, Teufel, ich bete dich an. Satanás, tu é grande, né? Du bist groß. Que coisa fácil. Das wäre einfach. Mas Jesus conhecia o ciúme de Deus na vida dele. Aber Jesus hat die Eifersucht Gottes in seinem Leben gekannt. Sabe, para nós que somos casados ou temos namorado ou namorada, Und für uns, die wir verheiratet sind oder einen Freund oder eine Freundin haben, e aparece uma oportunidade da gente procurar um novo parceiro, und wenn die Möglichkeit sich bietet, dass wir jemand Neues suchen, a gente tem que pensar. dann müssen wir denken. E se fosse eu sendo traído? Und wenn ich betrogen werden würde, Você quer que Deus seja traído por você? möchtest du, dass Gott betrogen wird von dir? Então, se coloque um pouco no lugar de Deus. Versetz dich ein bisschen in Gottes Lage. Não troque o amor maravilhoso que Deus tem por você por outra coisa. Und wechsle nicht die Liebe, die wunderbare Liebe, die Gott für dich hat, durch irgendetwas O anderes. amor dele não está errado. Deine Liebe ist nicht falsch. O amor dele é perfeito. Deine Liebe ist perfekt. E nós devemos gratidão. Und wir schulden ihm Dankbarkeit. E é uma gratidão que nunca será em vão. Und eine Dankbarkeit, die nie umsonst sein wird. Então, todos os dias, Also jeden Tag as tentações batem na porta. klopfen die Versuchungen an die Tür, A porta do coração. an die Tür des Herzens. Mas você se lembra, Aber erinnere dich, eu tenho uma aliança com Deus. ich habe einen Bund mit Gott. Eu lembro de um pastor que falando sobre casamento, Wenn ein Pastor da über Ehe geredet hat, ele disse que muitos de nós casados pensamos que a gente tem um contrato com nossos cônjuges. und er hat gesagt, viele von uns Verheirateten denken, wir haben einen Vertrag mit unserem Ehepartner. Não é isso que nós temos. Aber das ist nicht das, was wir haben. Até existe um papel lá na prefeitura, talvez. Also, da gibt es schon ein Schriftstück, Mas o que nós temos com o nosso cônjuge aber was wir mit unserem Ehepartner haben, é uma aliança. ist ein Bund. E a aliança não deveria ser Der quebrada. Bund soll nicht gebrochen werden. Uma coisa interessante da aliança, eu tenho uma imagem de um círculo aqui, Und etwas Interessantes von einem Bund oder vom Ehering é que o círculo ele não tem começo e não tem fim. ist, dass der Ring, der hat keinen Anfang und kein Ende. Uma aliança ela não tem começo e não tem fim. Und der Bund, also der Ehering, hat keinen Anfang, kein Ende. Ele é um excelente símbolo da eternidade. Und es ist ein richtig gutes Symbol für die Ewigkeit. Você não precisa lembrar o tempo todo como começou a aliança com seu cônjuge. Du brauchst dich nicht ständig daran zu erinnern, wie dieser Bund mit deinem Ehepartner begonnen hat. E nem precisa ficar pensando ou desejando quando vai ser o fim daqui. Du brauchst auch nicht überlegen oder auch wünschen, wann das Ende sein wird. A aliança de Deus com você Der Bund Gottes mit dir é também uma aliança eterna. ist auch ein ewiger Bund. Ele não quer que seja quebrada. Er möchte nicht, dass dieser Bund gebrochen Tem wird. benefícios para você. Und es hat so viel Gutes Tem für dich. coisas boas para você. So viel Gutes. Alguns desses benefícios serão espetaculares. Und manches von diesen Guten wird spektakulär sein. Serão milagres Es inexplicáveis. werden unerklärliche Wunder sein. Serão coisas que a ciência não pode dizer o que realmente está acontecendo. Es werden Dinge sein, von denen die Wissenschaft gar nicht erklären kann, was da geschieht. E alguns deles vão ser simplesmente a proteção de Deus. Und manches von diesen Dingen wird einfach nur der E olha, Schutz é Gottes sein. muito melhor estar protegido por Deus do que por você mesmo. Nun seht, es ist so viel besser, von Gott beschützt zu sein, als von dir selbst. Você não consegue se proteger a você mesmo. Du kannst dich selbst nicht Você beschützen. pensa que você pode. Du denkst, dass du kannst. Talvez um homem forte como o João Vitor aqui, que faz tanta musculação, Und vielleicht ein starker Mann wie Victor hier, der viel trainiert, ele consegue bater uns 3 homens num dia. vielleicht kann auch 3 Männer schlagen. Mas se vierem 10 homens, ele vai precisar de Deus. Aber wenn da 10 Männer kommen, dann braucht er Ele Gott. vai precisar de milagre. Er wird Wunder brauchen. E Deus é muito bom para nos dar milagres, porque Ele é Pai. Und Gott ist so gut, uns Wunder zu geben, weil er E der Pai Vater cuida. ist. Pai cuida. Der Vater passt auf. Pai Und alimenta. der Vater nährt. Pai Und protege. der Vater schützt.
Pai está sempre presente. Und der Vater ist immer gegenwärtig. Nós não somos pais perfeitos, Wir sind keine perfekten Eltern, mas o nosso Deus é um pai perfeito. aber unser Gott ist ein perfekter Vater. Então, assim, até agora eu falei sobre você individualmente com Und Deus. bis jetzt habe ich für dir ganz persönlich mit Gott geredet. Porque para ser uma igreja saudável é importante que cada um de nós individualmente esteja bem com Deus. Denn um eine gesunde Gemeinde zu sein, ist es wichtig, dass jeder persönlich von uns in einem guten Verhältnis zu Gott ist. Numa relação sólida com o Senhor. In einem gesunden Verhältnis mit Gott. Você sabe, eu sou missionário, Ich bin Missionar. trabalhei 10 anos na África, Ich habe 10 Jahre in Afrika gearbeitet. continuo sendo missionário aqui na Alemanha. Ich bin weiterhin hier in Deutschland Missionar. E de vez em quando eu estou mentoreando outros novos missionários também. Und manchmal bin ich Mentor für andere Missionare. E uma das principais lições da mentoria, Und eins von den wichtigsten Dingen beim Mentor sein, tenha certeza do seu chamado. sei dir ganz bewusst oder sei dir sicher über deinen Beruf. Tenha plena convicção de que Deus te chamou para ser Sei missionário. wirklich überzeugt, dass Gott dich als Missionar berufen hat. Porque se você não tiver essa convicção, Und wenn du diese Überzeugung nicht hast, na primeira crise, in der ersten Krise, você vai ter várias ideias estranhas na sua cabeça. zu viele seltsame Ideen in deinem Kopf haben. Você vai pensar, Du wirst denken, talvez Deus não me chamou. vielleicht hat Gott mich doch nicht berufen. Talvez tenha um pecado escondido e por isso Deus está me castigando. Oder vielleicht gibt es irgendeine versteckte Sünde und deshalb straft Gott mich. Esse país que eu vim trabalhar como missionário é muito difícil. Oder dieses Land, in das ich als Missionar kam, ist so schwierig. Talvez eu me enganei. Vielleicht habe ich irgendwas falsch verstanden. Vocês não são missionários? Ihr seid keine Missionare, Mas tem que ter a mesma convicção. aber ihr braucht die gleiche Überzeugung. O Deus que chamou vocês para o amor dele, Der Gott, der euch berufen hat, zu seiner Liebe, o amor que foi demonstrado na cruz de Calvário, diese Liebe, die gezeigt wurde am Kreuz auf Golgatha, continue com plena convicção desse amor. seid weiterhin ganz überzeugt über diese Liebe. Isso se chama fé. Und das nennt sich Vertrauen. Lembra da história da fé como grão de mostarda? Und erinnert ihr euch an diese Geschichte, Vertrauen wie ein Senfkorn? Talvez nenhum de nós aqui jamais lidou com mostarda, com a planta mostarda. Vielleicht hat niemand von uns hier mit dieser Pflanze, niemand mit dieser Pflanze etwas zu E tun. Jesus disse que você tem que ter uma fé como o grão de mostarda. Und Jesus hat gesagt, du brauchst ein Vertrauen wie ein Senfkorn. E Jesus não estava falando de tamanho. Und Jesus hat nicht von der Größe geredet, Ele estava falando da qualidade da semente. sondern er hat von der Qualität dieses Samens A geredet. semente de mostarda é a semente mais difícil de ser destruída. Und das Senfkorn ist das Korn, das am schwierigsten zu zerstören ist. É uma semente de muita qualidade, de muita durabilidade. Und das hat eine sehr hohe Qualität und eine sehr lange Haltbarkeit. Jesus sabia o que estava falando. Jesus wusste, was er gesagt hat. O que é ter uma fé como um grão de mostarda? Was bedeutet es, ein Vertrauen zu haben wie ein Senfkorn? Você tem tanta convicção que Deus está contigo, So überzeugt, dass Jesus bei dir ist que o mundo está desabando ao teu redor. und dass die Welt zerbricht um dich herum. Mas você sabe que Deus não te abandonou. Aber du weißt, dass Gott dich nicht verlassen Você hat. sabe que no final da luta vai ter alguma vitória. Du weißt, dass am Ende des Kampfes ein Sieg No steht. final da luta você sobrevive. Und am Ende des Kampfes überlebst du. E ainda que está chegando o dia da tua morte, Und auch wenn der Tag deines Todes kommt, você vai receber a maior vitória. dann wirst du den größten Sieg bekommen. Que é aquele benefício que a gente tem depois da morte. Diesen Lohn, den wir haben nach dem Tod. Benefício que o mundo não tem para te dar. Ein Lohn, den die Welt nicht hat, um es dir zu geben. Benefício que se ajoelhar diante de Satanás não vai te dar. Ein Lohn, wenn du dich vor Satan niederkniest, wirst du es nicht bekommen. Você vai morar para sempre com ele. Du wirst für immer bei ihm wohnen. Então guarde essa convicção. Und deshalb bewahr diese Überzeugung. Tenha essa fé igual ao grão de mostarda. Hab diesen Glauben wie ein O Senfkorn. grão de mostarda é difícil de queimar. Und das Senfkorn ist schwer zu verbrennen. É difícil de quebrar. Es ist schwer, das zu zerdrücken. E o grão de mostarda é uma semente bem pequena. Und das Senfkorn ist ein sehr kleines Korn. Como assim essa semente não é frágil? Aber warum ist dieses Korn nicht auch schwach? Deus quis assim, Gott wollte es, para deixar como um exemplo para gente. um es uns als Beispiel zu Que a geben, nossa fé tem que ser daquele jeito. dass unser Vertrauen so sein soll. Eu não estou dizendo que é fácil. Ich sage nicht, dass es einfach ist, Mas é como, por exemplo, você fazer um exercício a cada dia. aber es ist so ungefähr, wie wenn du jeden Tag trainierst. A ciência diz que o cérebro ele é um músculo. Und die Wissenschaft sagt, dass das Gehirn ein Muskel ist. Quanto mais você exercita o teu cérebro, Und umso mehr du dein Gehirn trainierst, melhor ele funciona. umso besser funktioniert es. Vamos entender a fé também como um músculo. Und verstehen wir auch das Vertrauen als ein Muskel. Quanto mais você exercita a tua fé, Umso mehr du dein Vertrauen trainierst, mais ela
cresce, umso mehr wächst es, mais forte ela fica, stärker wird es os desafios vêm, und die Herausforderungen e kommen. você, por causa dessa fé, fica inabalável. Und wegen diesem Vertrauen wirst du unerschütterlich E sein. para encerrar, vamos ler 1 Coríntios Und 1,10. zum Abschluss lesen wir 1. Korinther 1,10. Irmãos, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, suplico a todos vocês que concordem uns com os outros no que falam, para que não haja divisões entre vocês, antes que todos estejam unidos num só pensamento e num só parecer. Liebe Brüder und Schwestern, im Auftrag unseres Herrn Jesus Christus bitte ich euch eindringlich, hört auf, euch zu streiten, duldet keine Spaltungen in der Gemeinde, sondern steht fest zusammen und seid euch einig in dem, was ihr denkt und entscheidet. Essa parte também é importante para a gente ser uma igreja saudável. Und dieser Teil ist auch sehr wichtig, damit wir eine gesunde Gemeinde sein können. Porque cada de nós tem experiências diferentes com Deus. Und jeder von uns hat verschiedene Erfahrungen mit Gott. Cada de nós tem caminhadas diferentes com Deus. Jeder von uns hat verschiedene Wege mit Gott. Cada de nós leu livros diferentes, Jeder von uns liest verschiedene Bücher, versões da Bíblia diferentes. andere Bibelversionen. E aí, claro que a gente não é igual. Und daher sind wir natürlich nicht gleich. Nenhuma igreja é homogênea. Und auch keine Gemeinde ist einfach nur gleich. Eu tenho um casal de filhos lá em casa. Ich habe 2 Kinder zu Hause. Saíram da mesma barriga, da mesma mãe. Die kamen aus dem gleichen Bauch von der gleichen Mutter. E são pessoas muito Und diferentes. sie sind so verschiedene Cada Personen. com suas preferências. Jeder mit seinen Verschiedenheiten. Mas na hora do nosso almoço, do nosso jantar, somos todos família. Aber bei unserem Mittagessen, bei unserem Abendessen sind wir eine Familie. E a gente tenta sempre concordar no máximo de coisas possíveis. Und wir versuchen in so vielen Dingen wie möglich übereinzustimmen. Mesmo que algumas coisas a gente não queria que fosse daquele jeito. Auch wenn wir bei manchen Dingen nicht gerne hätten, dass es so ist, wie es ist. Mas para manter a unidade da família, a gente precisa concordar. Aber damit wir die Einheit in der Familie bewahren, müssen wir in manchen Na übereinstimmen. igreja é a mesma coisa. Und in der Gemeinde ist es das Gleiche. Se surgir uma divergência teológica, Wenn es da eine Schwierigkeit oder eine Frage, eine theologische Frage vamos ter gibt, que conversar, dann müssen wir reden, vamos ter que nos entender, müssen wir uns verstehen, vamos ter que trazer quantas Bíblias de estudo for necessária para a gente conversar juntos. müssen wir so viel wie möglich oder so viele wie nötig Bibeln bringen, um darüber nachzudenken. Talvez vamos ter que pedir ajuda de alguém de fora que sabe mais do que nós. Vielleicht müssen wir jemanden von außerhalb um Hilfe bitten, der mehr weiß als wir. Mas para a gente crescer saudavelmente, vamos ter que concordar em várias coisas. Aber damit wir gemeinsam gesund wachsen können, müssen wir in vielen Dingen übereinstimmen. Eu li um livro sobre crescimento de igreja, Ich habe ein Buch gelesen über Wachstum in der Gemeinde. em que um irmão veio de outra igreja para essa igreja que estava crescendo. Und da kam ein Bruder aus einer anderen Gemeinde. E como ele tinha muitos talentos, logo ele estava ali junto da liderança da igreja. Er kam in diese Gemeinde und weil er viele Talente hatte, war er gleich in der Leitung. der Se Gemeinde. tornou um dos líderes. Er war einer der Leiter. Mas cada reunião da liderança, Aber in jeder Leitungsrunde, quando a igreja estava planejando um novo programa, um novo ministério, wenn die Gemeinde etwas Neues überlegt hat, esse homem era tão competente, tinha tantas boas ideias, dieser Mann war so kompetent, er hatte so viele Ideen. que ele sempre dizia: Und er hat immer gesagt, ah, mas na igreja que eu fiz parte antes, a gente fazia assim. aber in der Gemeinde, in der ich vorher war, haben wir es so und so. E aquilo era muito irritante. Und es war so nervig. Porque aquela igreja estava tentando encontrar seu próprio caminho. Weil diese Gemeinde hat versucht, ihren eigenen Weg zu finden. E aquele irmão que tentava dominar a conversa e dizia na outra igreja que eu fiz parte era bom e funcionava desse jeito. Und der Bruder, der aber da diese Besprechung dominieren wollte, der hat immer erzählt, wie es in seiner Gemeinde war. Até que um dia o pastor tomou uma decisão radical. Und bis der Pastor dann irgendwann eine radikale Entscheidung getroffen Chegou para aquele irmão e disse: hat. Er ging zu diesem Bruder und hat gesagt, olha, já que era tão bom nessa igreja, also weil es ja so gut war in dieser Gemeinde fica só a 15 quilômetros daqui, und es ist nur 15 Kilometer von hier, não seria bom você voltar para lá? das ist nicht gut, wenn du dahin zurückgehen würdest. O irmão foi Und der Bruder ging. e levou mais 5 membros da família dele. Und er hat noch weitere 5 Mitglieder aus seiner Familie mitgebracht. Membros que eram ofertantes e dizimistas. Mitglieder, die geopfert haben, die ihr Zehnten gegeben A haben. igreja levou um baque financeiro tremendo com essa saída desses Und irmãos, finanziell war es schwierig, durch das, dass diese Geschwister weggegangen sind. mas foi bom para a igreja. Aber es war gut für die Gemeinde. A igreja teve Für paz, die Gemeinde hat Frieden. porque quem ficou concordava na maioria das Denn wer coisas. geblieben ist, war
im Einklang mit den Dingen, die entschieden wurden. Então não tenham medo se no processo a gente perde pessoas. Also habt keine Angst, wenn wir in diesem Prozess Menschen verlieren. Uma coisa boa no reino de Deus Etwas Gutes im Reich Gottes. é que Deus tem todo tipo de igreja para todo tipo de pessoa. Gott hat so viele Arten von Gemeinden für viele Arten von Menschen. Se a gente for lá na igreja da Lenice, Wenn wir dort in eure Gemeinde gehen, o culto não é igual aqui. dann ist der Gottesdienst nicht wie hier. O povo de lá não pensa igual o povo daqui. Und das Volk dort denkt nicht wie das Volk Mas hier. tanto nós quanto eles estamos adorando o mesmo Deus. Aber sie dort und wir hier, wir beten unseren Gott. Temos a mesma esperança. Wir haben die gleiche Hoffnung. Vamos ficar no mesmo céu. Wir werden im gleichen Himmel sein. Não tem céus diferentes para diferentes Es igrejas. gibt keinen verschiedenen Himmel für verschiedene Gemeinden. Mas cada família é governada de forma diferente. Aber jede Familie wird anders beherrscht. Então a gente tem que estar unido para sermos igreja. Also wir müssen eins sein, um eine Gemeinde A zu gente sein. não pode ser pequenas igrejinhas dentro da mesma igreja. Wir können nicht kleine Gemeinden in der Gemeinde sein. Então, à medida que a gente for crescendo, Also und so wie wir wachsen que werden, fomos aprendendo mais de Jesus, wenn wir indem wir auch mehr von Jesus lernen, se a gente quiser caminhar juntos, wenn wir gemeinsam gehen möchten, temos que ter unidade. dann brauchen wir Einheit. E unidade não significa apenas concordar em vários temas da Bíblia. Und Einheit, das bedeutet nicht, in verschiedenen Themen der Bibel übereinzustimmen. Significa também não ter calúnia, Das bedeutet, dass es keinen Tratsch gibt, não ter fofoca, nicht über andere geredet não wird, ficar julgando a roupa que o irmão está vestindo, und nicht die Kleidung des anderen verurteilen. não ficar julgando porque o pecado do irmão é diferente do meu. Ich verurteile nicht, weil die Sünde der Geschwister anders ist als meine. Que se a gente fala que tem unidade, Und wenn wir sagen, wir haben Einheit, significa que tem amor. dann bedeutet das, dass da Liebe ist. A Bíblia diz que o amor é o vínculo da perfeição. Und die Bibel sagt, die Liebe ist das